Pleasant Flights. Lugupeetud reisijad, lennugi kapten Kristof de Kühn ja kogu meeskond tervitavad teid Air Balticu lennul Tallinnasse koostöös lennufirmaga KLM Royal Dutch Airlines. Meie lennuaeg on täna 2 tundi. Dani, Liisa ja Markus hoolitsevad teie ohutuse mugavuse eest kogu lennuvältel. Palume teil pöörata tähelepanu ekraanidele, kus peagi tutvustatakse ohutusmeetmeid. Täname ning soovime teile. Now we need your full attention for the safety demonstration. There is a no smoking policy on leave all personal belongings on board. Your life jacket is located under your seat. Only thank you.
Thank you.